Salutaris hostia, quae caeli pandis ostium, bella premunt hostilia, da robur fert auxilium, uni trinoque Domino, sit sempiterna gloria. Civitam sine termino nobis donet in patria. Amen. Panalangin ning kapaglarinan. Ginu ming Jesucristo, kabang lalawe kami king krus, ikaming miklakbe mung iglesia, akakit mi nung nanu ing depatan ding kasalanan king anak nang Maria at king Anak ning Dios. Dapot ngeni sinubli kang mebie at mipaligayan. Ing kasalanan e na ka malyaring ilantad king dusa ning hardin ning Getsemani at king kamatayan king krus. Makanyan man, ing kasalanan malyari neng apaglausan ing kekang mistikung katawan, ing kekang iglesia, pati sarili, gagawan mi ya iting dapat ning kapaglarinan. Ikami a mikasala laban keka, tatagulaling mi ing kekaming sarili para king pangaunlad ning kayarian mu keti king sulip. Gampanan mi ing kekaming dake para king pamisasametung ning kekang katawan. Pabanalan mu, O Kristong Ari, iting misyun mi. Ing pamagari mu maging tanda ne sa ning metung mung lugud, nune ning aduang lugud, ing lugud mu kekami at ing lugud mi keka. Tanggapan mu ing lugud mi at saupan mu kaming tupad kaniting lugud kapamilatan ning pamanyuyu karing kapatad mi, ban kanita ing lugud at pagmalasakit minatad no ngan ding sablang tau king kabaluan king metung mu at tune Dios, at Jesucristong kayang tinubud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Yan. Oo. Act of consecration, ay, pamagtagulaling king kasantu-santusan a pusu nang Jesus, kaya mi mu na Jesus, amen, at bus king meto ketawan. Lawan mu kami king maragul a kapakumbaban, makasiklod king kamal-kamalan a yarapan mu, ike ngan lubus ke ngan keka, at bisa na ke man ing maging lubus keka, at banting upayang makapagkabiyayang kami king tapat a pamakiagum keka, ike ngan kusa kaming magtagulaling ngening aldo iti, king pusu mung kakamal-kamalan, king maragul a keyalang palad, dakal a pung tutu ding e makakilala keka, a ding aliwa naman sikwil da ka at pepanggulutan ing kekang kautusan. O Jesus a mapamakalulu, lunusan me sa pu ing metung at metung karela, at ilapit me sana agad-agad king pusu mung kabanal-banalan. Maging ari ka, O Ginu, e mu karetang anak mung tapat a kapilan man e pakinawani keka. Nune mu naman karetang anak a bulagsak a pepaimburis at tinikus keka. Daptan mu sa king mibalik nang miyuman king pibale-bale nang Ibpa ra, ban e la mate danup ampong kalipitan. Maging ari ka naman sa karetang keka dinayu, paul ning kamalian o paul na kaya ning pamikasala. Tairan mu sa yatad king dalan ning katutuan, ampo ning metung mung kasalpantayanan, bang keta e na binang lambat, maging metung ya mu ing kawan, lalam nang pamamahala ning metung mung pastul. Pagkalam me, o Ginu, ing kekang iglesia, matibe, kalayan at iligtas me king sakuna o nanumang kaligaligan. Ipanabang mu karing sablang bansa ing karatunan king pamibie-bie, lain daptan mu sa king masumangid nang panig ning yatu, king ala nang aliwang siwalang maramdam, nune namu ing mipuri at misaplala ing dibinung pusu mu, a panibatan ning kaligtasan mi at makaligaya keka ngeni at kapilan man ya nasa. Ing litanya ning Sacred Heart of Jesus. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a menabus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, Anak ning alang anggang Ibpa, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a lelangan ning Espiritu Santo king atian ning Indung Birhen. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, kagum ning Berbo ning Dios. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, dangalan a alang angga. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a banal a templo ning Dios. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bale ning Dios at pasbul ning banua. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ornong milablab king lugud. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, lula na ning katuliran at ning sinta. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mitmu king lalam at lugud. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, panibatan ning anggang kabanalan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangaintulid king sablang kapurian. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ari at kapamisanan ding anggang pusu. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a nung nu atyu ing sablang pibandian ding kabaluan at ing kabiasnan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a nung nu makasaup ing kabilugan at kadiosan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a binanang ketula ning Dios Ibpa. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangapnung grasya karing pusu mi. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, pagnasan ding maliligalig. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mipababata at dakal a pakalulu. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, malam karing keka mamaus. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, uli ning bie at kabanalan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, midaun uli ning kasalanan mi. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mengapnu king kamuran. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, melaso uli ning kekeng dewakan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mapamintu angga king kamatayan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, meulus king metung a tandus. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, sibul ning sablang tula. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bie at kasublian ning bie. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, karatunan at mamiaga kekami. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mete uli ning kasalanan mi. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, kamasmas karing keka manalig. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, aligan king oras ning kamatayan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ligaya ding sablang santos. Malunus ka kekami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu. Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning metung a yatu. Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning meto yatu. Pakaluluan mu kami. Mamu at mapakumbabang pusu nang Jesus. Gawan me pung pusu ming kalupa ning pusu mu. Manalangin tamu. Mayupaya at alang anggang Dios, lawan me ing pusu ning kalugud-lugud mung Anak, ampo ning kapurian at kapamayaran a dinaun na keka. King lagyu ra ding makasalanan, lagyu ilugud mu ing pangatawad kareng manyawad king pakalulu mu. King lagyu nang Jesucristo a Anak mu, a kagum mung mabie at manibala, ampon king Espiritung Banal, Dios, mangga man king alang angga. Tantum ergo. O pusung mal, o pusung nuan, kekeng panaligan, gawan me pu ing pusu mi anting pusu mu. Pusu nang Jesus, pusu makalunus, tingnan mu sana king kekeng aus. Templong banal, bale gintu, banua mi keting bie, o karakal na ning kalam, keka manibatan. Pusu nang Jesus, pusung mapaglunus, tiran mu sana ing kekeng aus. Luid ya Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banua at yatu makasiklaud, lukluk king kapanyamban, balen king aslag a tara, pati ning sablang bansa, miyayaw tamung kulisag king Dios hostia kapurian. Apat nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, maglakbe ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios. Balen mapalad kang Maria, bayu karing gintung mina, ting banding pakamalan na, ding banding ibat king krus. Luid ya Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banua at yatu siklaud ngan, lusuk king panyamban, balen king aslag a tara, pati ding sablang bansa, miyayaw tang kulisag king Dios hostia kapurian. Agan. Walang rosary kasi vigil. Ay, what, hindi na yung kanta. Panalangin ning kapaglarinan. Ginu ming Jesucristo, kabang lalawe kami king krus, ikaming maglakbe mung iglesia, akakit mi nung nanu ing depatan ning kasalanan king anak nang Maria at king Anak ning Dios. Dapot ngeni sinubli kang mebie at mipaligayan. Ing kasalanan e na nak malyaring ilantad king dusa ning hardin ning Getsemani at king kamatayan king krus. Makanyan man, ing kasalanan malyari neng pagdusan kekang mistikong katawan, ing kekang iglesia. Para kaniti, gagawan mi ya iting dapat ning kapaglarinan. Ikami a mikasala laban keka, itagulaling mi ing kekang aming sarili, para king pangaunlad ning kayarian mu keti sulip. Gampanan mi ing kekaming dake, para king pamisan metung ning kekang kawan. Pabanalan mu, O Kristong Hari, iting misyon mi. Ing pamagari mu, maging tanda ne sa e ning metung mung lugud, nune ning aduang lugud. Ing lugud mu kekami at ing lugud mi keka. Tanggapan mu ing lugud mi at saupan mu kaming tupad kaniting lugud, kapamilatan ning pamanyuyu karing kapatad mi. Bang kanita ing lugud at pamagmalasakit, minatad no ngan ding sablang tau king kabaluan, king metung mu at tune Dios, at kang Jesucristong keyang tinubud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamagtagulaling king santu-santusan a pusu nang Jesus. Kayumu-yumuan a Jesus, menatbus king metung ketawan, lawan mu kami king maragul a kapakumbaban, makasiklod king kakamal-kamalan a arapan mu. Ike ngan, lubus ke ngan keka, bisa na ke mang maging lubus keka. At banting upayang makapabiayang kami king tapat a pamakiagum keka, ike ngan kusa ke mi magtagulaling ngening aldo iti, king pusu mung kakamal-kamalan, king maragul a kelang palad, dakal a pung tutudung e makakilala keka, at deng aliwa naman, sikwil da ka, at pepainggulutan ing kekang kautusan. O Jesus a mapamakalulu, lunusan me sa pu ing metung at metung karela, ilapit me sana agad-agad king pusu mung kabanal-banalan. Maging ari ka, O Ginu, e mu kareting anak mung tapat a kapilan man e pa mikawani keka. Nune mu naman karetang anak a bulagsak, pepaimburisan at tinikus keka. Daptan mu sa king mibalik nong yuman king pibale-bale ning Ibpa ra, ban e la mate danup ampong kalipitan. Maging ari ka naman sa karetang keka dinayu, pauling kamalian, o pauli na kaya ning pamikasala. Tairan mu sa yatad king dalan ning katutuan, ampo ning metung mung kasalpantayanan, ban keta e na binang lambat, maging metung ya mu ing kawan, lalam nang pamamahala ning metung mung pastul. Pagkalam me, O Ginu, ing kekang iglesia, matibe kalayan, iligtas me king sakuna o nanumang kaligaligan, panabang mu karing sablang bansa ing karatunan king pamibie-bie, layun daptan mu sa ing misusumangid nang panig ning yatu, king e la na aliwang-aliwang ramdaman nune mu ing mipuri at misaplala ing dibinung pusu, pun a panibatan ning kaligtasan mi at makaligaya keka ngeni kapilan man ya nasa. Jesus, hear my prayer. Hear thy feeble child when the tempest most severe. Heart of Jesus, hear. Sweetly will rest thy sacred heart ever from me. Oh, let us part. Here then the loving children's prayer. O heart of Jesus, heart of Jesus, hear. Ing litanya ning Sagradong Pusu nang Jesus. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, Anak ning alang anggang Ibpa, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, alilangan ning Espiritu Santo, ing atyan ning Indung Birhen, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, kagum ning Berbo ning Dios, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, dangalan a alang angga, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, banal a templo ning Dios, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bale ning Dios at pasbul ning banua, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ornung milalablab king lugud, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, lulan na ning katuliran at ning sinta, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mipnu king kalam at lugud, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, panibatan ning anggang kabanalan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangaintulid king sablang kapurian, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ari at kapamisanan ding anggang pusu, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, anung nu atyu ing sablang pibandian ning kabaluan at kabiasnan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, anung makasaut ing kabilugan at kadiosan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a binanang kitulan ning Dios Ibpa, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangapnung grasya karing pusu mi, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, pagnasan ding maliligalig, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mapibabata at dakal a pakalulu, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, malam karing keka mamaus, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, uli ning bie at kabanalan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, midaun uli ning kasalanan mi, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangapnu king kamuran, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, melaso uli ning kekeng dewakan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mapamintu angga king kamatayan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, meulus king metung a tandus, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, sibul ning sablang tula, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bie at kasublian neng mie, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, karatunan at magiaga kekami, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mete uli ning kasalanan mi, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, kamasmas karing keka manalig, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, aligan king oras ning kamatayan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ligaya ring sablang santos, malunus ka kekami. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami. Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning metung yatu, Ginu, patawaran mu kami. Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning metung yatu, Ginu, pakaluluan mu kami, o Ginu. Mamu at pakumbabang pusu nang Jesus, gawan me pu ring pusu mi kalupa ning keka. Manalangin tamu. Mayupaya at alang anggang Dios, lawen me ing pusu ning kalugud-lugud mung Anak, ampo ing kapurian at kapamayaran a dinau na keka king lagyu ra ding makasalanan. Lagyu ilugud mu ing patawad karening manyawad king pakalulu mu, king lagyu nang Jesucristong Anak mu, a kagu mung mabie at manibala, ampong Espiritung Banal, Dios mangga man king alang angga. Ya nasa. Ako lang nakakaalam dito. Divine praise. Eh, hindi ko. Eh? Luidia Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banua't yatu siliklod ngan, lusuk king kapanyamban. Balen king aslagan tara, pati ding sablang bansa, miyayayo tamung kulisa, king Dios ostia kapurian. Apat nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, maglakbe ya king doktrina ning Kristong Anak ning Dios. Balen mapalad kang Maria, bayu karing gintung mina, ting banding pakamalan na, ding banding ibat king krus. Luidia Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklod ngan, lusuk king panyamban. Balen king aslagan tara, pati na ding sablang bansa, miyayayo tamung kulisa, king Dios ostia kapurian. Sige, o, kanta muna. Holy God, we praise thy name. Lord of all, we bow before thee. All on earth thy scepter claim. All in heaven above praise thee. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Kapampangan. Ginu ming Jesucristo, kabang lalawe kami king krus, ikaming maglakbe mung iglesia, akakit mi nung nune, nanu ing depatan ning kasalanan king anak nang Maria at king anak ning Dios. Dapot ngeni sinubli kang mebie at mipaligayan. Ing kasalanan e na la malyaring lantad king dusa ning hardin ning Getsemani at king kamatayan ning krus. Makanyan man, ing kasalanan malyari neng pagdusan ing kekang mistikung katawan, ing kekang iglesia, ban kaniti gagawan mi ya iting dapat ning kapaglarinan. Ikami a mikasala laban keka, itatagulaling mi ing kekaming sarili para king pangaunlad ning kayarian mu keti sulip. Gampanan mu ing kekaming dake para king pamamisanmetung ning kekang kawan. Pabanalan mu, O Kristong Hari, iting misyun mi. Ing pamagari mu maging tanda ne sa ning metung mung lugud, nune ning aduang lugud, ing lugud mu kekami at ing lugud mi keka. Tatanggapan mu ing lugud mi at saupan mu kaming tupad kaniting lugud kapamilatan ning pamanyuyu karing kapatad mi, ban kanita ing lugud at pamagmalasakit minatad mu ngan ding sablang tau king kabaluan king metung mu at tune Dios, at i Jesucristong kayang tinubud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Act of consecration to the most pamagtagulaling king kasantu-santusan a pusu nang Jesus. Kayumu-yumuan a Jesus, a menatbus king meto ketawan, lawen mu kami king maragul a kapakumbaban, makasiklod king kakamal-kamalan arapan mu, ikengan, lubus kengang keka at bisa na ke man maging lubus keka at ban ting upayang pagkabiayan kami. King tapat a pamakiagum keka, ikengan kusa kaming magtagulaling ngening aldo iti, king pusu mung kakamal-kamalan. King maragul a kailang palad, dakal la pu tutu ding e makakilala keka, at ding aliwa naman, sikwil da ka, at pepainggulutan. Ing kekang kautusan, O Jesus, a mapamakalulu, lunusan me sa pu ing metung at metung karela, at ilapit me sana agad-agad king pusu mung kakabanal-banalan. Maging ari ka, O Ginu, e mu karetang anak, anak mung tapat a kapilan man e pa mikinawani keka. Nune mu naman karetang anak a bulagsak a buris at tinikus keka. Daptan mu sa king mibalik nong miuman king pibale-bale nang Ibpa ra, ban e la mate danup ampong kalipitan. Maging ari ka naman sa karetang keka dinayu. Pauli ning kamalyan o pauli na kaya ning pamikasala. Tairan mo sa yatad king dalan ning katutuan, ampo ning metung mung kasalpantayanan. Ban keta e na binang lambat, maging metung nya mu ing kawan. Lalam nang pamamahala ning metung mung pastul, pagkalam me, O Ginu, ing kekang iglesia, matibe kalayan at iligtas me king sakuna o nanumang kaligaligan, ipanabang mu karing sablang bansa ing karatunan king pamibie-bie. Layun daptan mu sa king misumangid nang panig ning yatu, king ala nang aliwang siwalang maramdam. Nune na mu ing mipuri, yat misaplala ing dibinung pusu. apanibatan na ning kaligtasan mi, at makaligaya keka, ngeni at kapilan man, ya nasa. Ini ing kekang katawan, patawaran mu ku kakung kamalian. Litanyas king Sagradung Pusu nang Jesus. Ginu, pakaluluan mu kami. No? Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Dios Anak a minatbus king yatu. Dios Espiritu Santo, pakalulu. Santa Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu. Pusu nang Jesus, Anak ning alang anggang Ibpa. Pusu nang Jesus, a lelangan ning Espiritu Santo, king atyan nang Indung Maria, malunus. Pusu nang Jesus, kagum ning Verbo ning Dios. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, dangalan a alang angga. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, banal a templo ning Dios. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bale ning Dios a pasbul ning banua. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ornang milalablag king lugud. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, lula na ning katuliran at ning sinta. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mitmu king kalam at lugud. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, panibatan ning anggang kabanalan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangaintulid king sablang kapurian. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ari at kapaminsan ding anggang pusu. Malunus kekami. Pusu nang Jesus, a nung atyu ing sablang pibandian ning kabaluan at kabiasnan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a nung makasaup ing kabilugan at kadiosan. Malunus kekami. Pusu nang Jesus, a binanang ketulan ning Dios Ibpa. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mengap mung grasya karing pusu mi. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, magnasang ding maliligali. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mapibabata at dakal a pakalulu. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, malam karing kekang mamaus. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, uling bie at kabanalan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, midaun uling kasalanan mi. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mengap mu king kamuran. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, melaso uli ning kekeng dewakan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mapamintu angga king kamatayan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, meulus king metung a tandus. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, sibul ning sablang tula. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bie at kasublian ning bie. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, karatunan at matiaga kekami. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mete uli ning kasalanan mi. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, kamasmas karing keka manalig. Malunus ka. Pusu nang Jesus, aligan ning oras ning kamatayan. Malunus. Pusu nang Jesus, ligaya ding sablang santo. Malunus ka kekami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning metung a yatu. Patawaran mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning metung yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning metung yatu. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Mamu at mapakumbabang pusu nang Jesus. Gawan me pu ing pusu mi kalupa ning pusu mu. Manalangin tamu. Mayupaya at alang anggang Dios, lawen me ing pusu ning kalugud-lugud mung Anak, ampo ning kapurian at kapamayaran a dinau na keka, king lagyu da reng makasalanan, lagyu ilugud mu, patawad karening manyawad king pakalulu mu, king lagyu nang Jesucristo a Anak mu, kagum ning mung mabie at manibala, ampo ning Espiritung Banal, Dios mangga man king alang angga. Ya nasa. Wala na. Hindi pwede yung usado po. Hindi, at saka yung tanto niya doon. Ali aku itang magbitanya. Ninong charismatic pa din. Yari ni Sige. Miliwas ta. Kaybat. Oh, hindi ko alam yung kanta eh. Oh, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Panalangin ning kapaglarinan. Ginu ming Jesucristo, kabang lalawe kami king krus, ikaming naglakbe mung iglesia, akakit mi nung nanu ing depatan ning kasalanan king anak nang Maria at king Anak ning Dios. Dapot ngeni, sinubli kang mebie at mipaligayan. Ing kasalanan e na ku malyaring ilantad king dusa ning hardin ning Getsemani at king kamatayan krus. Kanyan man, ing kasalanan malyari ning papagdusan ing kekang mistikung katawan, ing kekang iglesia. Para kaniti, gagawan mi ya iting dapat ning kapaglarinan. Ikami a mikasala laban keka, itatagulaling mi ing kekaming sarili para king pangaunlad kayarian mu keti sulip. Gampanan mi ing kekaming dake para king pamisan metung ning kekang kawan, kabanalan mu, O Kristong Hari, iting misyun mi. Ing pamagari mu maging tanda ne sa ining metung mung lugud, nune ning aduang lugud, ing lugud mu kekami at ing lugud mi keka. Tanggapan mu ing lugud mi at saupan mu kaming tupad kaniting lugud kapamilatan ning pamanyuyu karing kapatad mu. Kanita ing lugud at pamagmalasakit minatad no ngan ding sablang tau king kabaluan king metung mu at tune Dios, at i Jesucristong keyang tinubud. Iti ngan adwan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamagtagulaling king kasantu-santusan a pusu nang Jesus. Kayumu-yumuan a Jesus, a menakbus king meto ketawan. Lawan mu kami king maragul a kapakumbaban, makasiklod king kakamal-kamalan a arapan mu. Ike ngan, lubus ke ngan keka, at bisa na ke man maging lubus keka. At banting upayang makapagbiayan kami king tapat a pamakiagum keka. Ike ngang kusa kaming magtagulaling ngening aldo iti, king pusu mung kakamal-kamalan, king maragul a keyalan palad. Dakal la pung tutu ding e mekakilala keka, at ding aliwa naman sikwil da ka, at pepaigulutan king kekang kautusan. O Jesus a mapamakalulu, lunusan me sa pu ing metung a metung karela, at ilapit me sana agad-agad king pusu mung kabanal-banalan. Maging ari ka, O Ginu, e mu karetang anak mung tapat, a kapilan man e pa kinawani keka. Nune mu naman karetang anak a bulagsak, a pepaimburis a tinikus keka. Daptan mu sa king mibalik mung miyuman, king pibale-bale nang Ibpa ra. Bang e la mate danup ampong kalipitan, maging ari ka naman sa karetang kekang dinayu. Pauli ning kamalian, o pauli na kaya ning pamikasala. Tairan mu sa yatad king dalan ning katutuan, ampo ning metung mung kasalpantayanan, bang keta e na binang lambat, maging metung nia mu ing kawan. Lalam ning pamamahala ning metung mung pastul. Pagkalam me, O Ginu, ing kekang iglesia, matibe kalayan, at iligtas me king sakuna o nung numang kaligaligan. Ipanabang mu karing sablang bansa ing karatunan king pamibie-bie, layun daptan mu sa king misumangid na ning panig ning yatu. King ala nang aliwang siwang maramdam, nune mu ing mipuri at misaplala ing dibinung pusu, bang panibatan na ing kaligtasan mi at makaligaya keka, ngeni at kapilan man ya nasa. Ginu, pakaluluan, litanyas king Sagradong Pusu nang Jesus. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a menakbus king yatu, Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, Hello. Anak ning alang anggang Ibpa, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a lelangan ning Espiritu Santo king atian ning Indung Birhen, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, kagum ning Verbo ning Dios, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, dangalan a alang angga, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, banal a templo ning Dios, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bale ning Dios at pasbul ning banua, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, hornong milalablab king lugud, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, lulanan ning katuliran at ning sinta, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mipmu king alalam at lugud, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, panibatan ning anggang kabanalan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangaintulid king sablang kapurian, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ari at kapamisanan ding anggang pusu, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, nung nu atyu ing sablang pibandian ning kabaluan at ing kabiasnan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a nung nu makasaup ing kabilugan at kadiosan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a binye nang ketulan ning Dios Ibpa, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangapnung grasya karing pusu mi, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, pagnasan ding maliligalig, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mipababata at dakal a pakalulu, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, malam karing kekang mamaus, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, uli ning bie at kabanalan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, midaun uli ning kasalanan mi, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangapnu king kamuran, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, melaso uli ning kekeng dewakan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mipamintu angga king kamatayan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, meilus king metung a tandus, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, sibul ning sablang tula, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bie at kasublian ning bie, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, karatunan at mamiaga kekami, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mete uli ning kasalanan mi, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, kamasmas karing kekang manalig, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, aligan king oras ning kamatayan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ligaya ding sablang santos, malunus ka kekami. Ito na po yun. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning metung yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning metung yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning metung yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Mamu at mapakumbabang pusu nang Jesus, gawan me pu ing pusu mi kalupa ning pusu mu. Manalangin tamu. Mayupaya at alang anggang Dios, lawen me ing pusu ning kalugud-lugud mung Anak, ampo ing kapurian a kapamayaran a dinaun na keka, king lagyu ra ding makasalanan, lagyu ilugud mu, ing patawad karening manyawad king pakalulu mu, king lagyu nang Jesucristo a Anak mu, a kagum mung mabie at manibala, ampon king Espiritung Banal, Dios mangga man king alang angga. Ya nasa. Luid ya Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banwa't yatu, siklaud langan, lusug king kapanyamban, balen king aslagan tara, pati na ding sablang bansa, miyayayu tamung kulisa, king Dios hostya kapurian, apat nang dalan a banua, king labuad Pilipinas, maglakbe ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios. Balen mapalad kang Maria, bayu karing gintung mina, ting banding pakamalan na, ding banding ibat king krus. Luid ya Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banwa't yatu, siklaud ngan, lusug king kapanyamban, balen king aslagan tara, pati na ding sablang bansa, miyayayu tamung kulisa, king Dios hostya kapurian. Ay, ito yung kanina. Ito, ito. Saka yan. Oo, ulitin ulit. Oo, ganun. Wala na. O Sacrament. Sana, sana, ay, o, grasya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Kapampangan. Panalangin ning kapaglarinan. Ginu ming Jesucristo, Ginu ming Jesucristo, kabang lalawe kami king krus, ikaming maglakbe mung iglesia, akakit mi nung nanu ing depatan ning kasalanan king anak nang Maria at king anak ning Dios. Dapot ngeni, sinubli kang mebie at mipaligayan. Ing kasalanan e na nakamalyaring ilantad king dusa ning hardin ning Getsemani at king kamatayan king krus. Makanyan man, ing kasalanan malyari neng papagdusan ning kekang mistikong katawan, ing kekang iglesia, ban kaniti gagawan mi ya iting dapat ning kapaglarinan. Ikami a mikasala laban keka, itatagulaling mi ing kekaming sarili para king pangaunlad ning kayarian mu keti sulip. Gampanan mi ing kekaming dake para king pamisanmetung ning kekang kawan. Pabanalan mu, O Kristong Hari, iting misyon mi. Ing pamagari mu maging tanda ne sa nining metung mung lugud, nune ning aduang lugud. Ing lugud mu kekami at ing lugud mi keka. Tanggapan mu ing lugud mi at saupan mu kaming tupad kaniting lugud, kapamilatan ning pamanyuyu karing kapatad mi. Bang kanita, ing lugud at pamagmalasakit minatad mu ngan ding sablang tau king kabaluan king metung mu at tune Dios, at i Jesucristo keyang tinubud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Kayumu-yumuan a Jesus, a menabus king metung ketawan, lawen mu kami king maragul a kapakumbaban, makasiklod ke king kakakamal-kamalan a arapan mu. E ke ngan lubus keya keka, at bisa na ke man maging lubus keka. At banding upayang makapagbiayang kami king tapat a pamagyagum keka, e ka kusa kaming magtagulaling ngening aldong iti. King pusu mung kakamal-kamalan, ing maragul a keyalan palad. Dakal la pung tutu ding e makakilala keka, at ding aliwa naman, sikwil da ka at pepagulatan ing kekang kautusan. O Jesus a mapamakalulu, lunusan me ke sa pu king metung a metung karela, at ilapit me sana agad-agad ing pusu mung kabanal-banalan. Maging ari ka, O Ginu, e mu karetang anak mung dapat a kapilan man. E pa kinawani keka nung nune mu naman karetang anak a bulaksak, a pepaimburis at tinagus keka. Daptan mu pu sa king mibalik nung miyamuan king pibale-bale ning Ibpa ra, bang e la mate danup ampong kaligpitan. Maging ari ka naman sa karetang kekang dinayu, pauli ning kamalian, o pauli ning kaya ning pamikasala. Tarian mu ke sa kiyatad king dalan ning katutuan, ampo ning metung mung kasalpantayanan, bang keta e na binying lambat. Maging metung nia mu ing kawan. Lalam na ning pamagmahala ning metung mung pastul. Pagkalam me, O Ginu, ing kekang iglesia. Matibe kalayan at iligtas me ing sakuna. O nanu mang kaligaligan, ipanagbang mu kami karing sablang bansa, ing karatunan king pamabie-bie. Layun daptan mu sa ing misumangid nang panig ning yatu, king ala nang aliwang siwalang maramdam. Nune ning mu ing mipuri ya at misalala ing dibinung pusu. Pu ning panibatan na ning kaligtasan mi at makaligaya keka ngeni at kapilan man ya nasa. Litanya king Sagradung Pusu nang Jesus. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu. Ulit po. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Dios Ibpa, ay, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minatbus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, Anak ning alang anggang Ibpa, malunus ka kekami. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a lelangan ning Espiritu Santo, king atyan ning Indung Birhen. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, kagum ding Berbo ning Dios. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, dangalan a alang angga. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, banal a templo ning Dios. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bale ning Dios at pasbul ning banua. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bale ning Dios. Pusu nang Jesus, hornong milablab king lugud. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, lulanan ning katuliran at ning sinta. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mipnu king lalam at lugud. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, panibatan ning anggang kabanalan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangaintulid king sablang kapurian. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ari at kapamisanan ding anggang pusu. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a nung nu atyu ing sablang pibandian king kabaluan at ing kabiasnan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a nung nu makasaup ing kabilugan at kadiosan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a bina ning ketulan ning Dios Ibpa. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangapnung grasya karing pusu mi. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, pagnasan ding maliligalig. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mipababata at dakal pakalulu. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, malam karing keka mamaus. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, uli ning bie at kabanalan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, midaun uli ning kasalanan mi. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangapnu king kamuran. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, melaso uli ning kekeng dewakan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mapamintu angga king kamatayan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, meulus king metung a tundus. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, sibul ning sablang tula. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bie at kasublian ning bie. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, karatunan at mamiaga kekami. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mete uli ning kasalanan mi. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, kamasmas karing keka manalig. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, alingan king oras ning kamatayan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ligaya ding sablang santos. Malunus ka kekami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning meto yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a malalako king kasalanan ning meto yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu. Pakaluluan mu kami, Ginu. Mamu at mapakumbabang pusu nang Jesus. Gawan me pu sa ing pusu mi kalupa ning pusu mu. Manalangin tamu. Mayupaya at alang anggang Dios, lawan me ing pusu ning kalugud-lugud mung Anak, ampo ing kapurian at kapamayarian a dinau na keka. King lagyu na ding makasalanan, lagyu ilugud mu ing pamatawad karing manyawad king pakalulu mu. King lagyu nang Jesucristong Anak mu, a kagum ning babie a manibala, ampo ning Espiritung Banal, Dios, mangga man king alang angga. Yanasa. is thy name, Lord of all. We bow before thee, all on earth thy scepter claim. All in heaven above are raised. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Panalangin ning kapaglarinan. Ginung Jesucristo, kabang lalawe kami king krus, ikaming maglakbe mung iglesia, akakit mi ing nung nanu ing depatan ning kasalanan king anak mung, anak nang Maria, at king Anak ning Dios. Dapot ngeni, sinubli neng mebie at mipaligayan. Ing kasalanan e na la, ngeni sinubli king mabie at mipaligayan. Ing kasalanan e na malyaring ilantad king Dios, king ardin ning Getsemani, at king kamalayan king krus. Makanyan man, ing kasalanan malyari nang apaglagpusan king kekang mistikong katawan at ing kekeng iglesia. Pilan pansarili gagawan mi ya ining dapat ning kapaglarinan. Ikami a mikasala laban keka, tatagulaling mi ing kekaming sarili para king pangaunlad ning kayarian ning keti sulip, gampanan na ing kekaming dalan para king pakisanmetung ning kekang katawan. Papagbanalan mu, O Kristong Hari, ing relihiyon, ing misyon mi, ing pamagari mu, maging tanda na sa ning metung mung lugud, tune ning aduang lugud, ing lugud na kekami at ing lugud na mi keka. Tanggapan mu ing lugud mi at saupan mu kaming tupad sarili ming sariling lugud kapamilatan ning pamanyuyu king kapatad mi, ban kanita ing lugud ning pamagmalasakit miatad na ngan ding sablang tau king kaibaluan king metung mu at tune Dios a kasalukuyang keyang tinubud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamagtagulaling king kasantu-santusan a pusu nang Jesus. Kayumu-yumu na Jesus, a menatbus king meto ketawan, lawan mu kami king maragul a pakapakumbaban, makasiklod king kakamal-kamalan a arapan mu. Ike ngan lubus ke ngan keka, at bisa na ke man maging lubus keka. At banting upayang makapagkabiayan kami king tapat a pamakiagum keka. Ike ngan kusa kaming magtagulaling ngening aldo iti, king pusu mung kakamal-kamalan, king maragul a keyalan palad, Dakal la pung tutu ding e makakilala keka. At ding aliwa naman, sikwil da ka at pepaginggulutan ing kekang kautusan. O Jesus, Jesus a mapamakalulu, lunusan me sa pu ing metung at metung karela, at ilapit me sana agad-agad king pusu mung kabanal-banalan. Maging ari ka, O Ginu. E mu karetang anak mung tapat, a kapilan man e pa kinawani keka, nune mu naman karetang anak a bulagsak, a pepaimburis at tinikus keka. Daptan mu sa king mibalik nong miyuman king pibale-bale nang Ibpa ra, bang e la mate danup ampong kalipitan. Maging ari ka naman sa karetang keka dinayu pauli ning kamalian, o pauli na kaya ning pamikasala. Tairan mu sa yatad king dalan ning katutuan, ampo ning metung mung kasalpantayanan, ban keta e na bisang lambat, maging metung nya mu ing kawan, lalam nang pamamahala ning metung mung pastul. Pagkalam me, O Ginu, ing kekang iglesia, matibe kalayan at iligtas me king sakuna o nanumang kaligaligan. Ipanabang mu karing sablang bansa ing karatunan king pamiyabe-yabe. Layung daptan mu sa king pamisumangid nang panig ning yatu, king ala nang aliwang siwalang maramdam nune namu ing mipuri at misaplala ing dibinung pusu. Puna panibatan na ning kaligtasan mi at makaligaya keka ngeni at kapilan man ya nasa. Litanya ning Sagradung Pusu nang Jesus. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, Ginu, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minatbus king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, Anak ning alang anggang Ibpa, malunus. Ibpa, malunus ka kekami. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus a lelangan ning Espiritu Santo king atyan ning Indung Birhen. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, kagum ning Berbu ning Dios. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, dangalan a alang angga. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, banal a templo ning Dios. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bale ning Dios at pasbul ning banua. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ornong milalablab king lugud. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mipnu king lalam at lugud. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, panibatan ning anggang kabanalan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangaintulid king sablang kapurian. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ari at kapamisanan ding anggang pusu. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a nung nu atyu sablang pibandian ning kabaluan at ing kabiasnan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a nung nu makasaup ing kabilugan at kadiosan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a binanang ketulan ning Dios Ibpa. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangapnung grasya karing pusu mi. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, pagnasan ding maliligalig. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mapibabata at dakal pakalulu. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, malam karing keka mamaus. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, uli ning bie at kabanalan. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, midaun uli ning kasalanan mi. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangapnu king kamuran. Malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, melaso uli ning kekeng dewakan. malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mapamintu angga king kamatayan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, meulus king metung a tandus, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, sibul ning sablang tula, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bie at kasublian ning bie, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, karatunan at mamiaga kekami, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mete uli ning kasalanan mi, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, kamasmas karing keka manalig, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, aligan king oras ning kamatayan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ligaya ding sablang santos, malunus ka kekami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu, patawaran mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Mamu at mapakumbabang pusu nang Jesus, gawan me pu ing pusu mi kalupa ning Gawan me pu ing pusu mi kalupa ning pusu mu. Manalangin tamu. Mayupaya at alang anggang Dios, lawen me ing pusu ning kalugud-lugud mung Anak, ampo ing kapurian at kapamayaran a dinaun na keka, king lagyu da ding makasalanan. Lagyu ilugud mu ing ipatawad karening manyawad king pakalulu mu. King lagyu nang Jesucristo a Anak mu, a kagumung mabie at manibala, ampo ning Espiritung Banal, Dios mangga man king alang angga. Nasa. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. O pusung nuan, kekeng panaligan, gawan me pu ing pusu mi anting pusu mu. Pusu nang Jesus, pusung mapaglunus, tingiran mo sana ing kekeng aus. Templong banal, bale gintu, banua mi keting bie. O Rakal na ning kalam keka manibatan. Pusu nang Jesus, pusung mapaglunus, tingiran mo sana ding kekeng aus. Luidia Jesus Makapampan, king tinape ning kanwanan, banwa't yatu siklaud ngan, lusu king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ding sablang bansa, miyayayu tamung kulisak, king Dios ostia kapurian. Apat nang dalan a banua, iting lablad ning Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios. Balen mapalad kang Maria, bayu karing gintung mina, ting banding pakamalan na, ding banding ibat king krus. Luidia Jesus Makapampan, king tinape ning kanwanan, banwa't yatu siklaud ngan, lusu king panyamban, balen king aslag antara, pati ding sablang bansa, miyayayu tamung kulisak, king Dios ostia kapurian. Di ku malam. Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Pamanalangin king kapaglarinan. O Ginu ming Jesucristo, kabang lalawe kami king krus, ikaming maglakbe mung iglesia, akakit mi nung nanu ing depatan ning kasalanan ning anak nang Maria at king Anak ning Dios. Dapot ngeni, sinubli kang mebie at mipaligayan. Ing kasalanan e na la malyaring ilantad king dusa ning hardin ning Getsemani at king kamatayan ning krus. Makanyan man, ing kasalanan malyari neng papagdusan ing kekang mistikong katawan, ing kekang iglesia. Ban manatili, gagawan mi yang iting dapat ming kapaglarinan. Ikami a mikasala laban keka, itatagulaling mi ing kekaming sarili para king pangaunlad ning kayarian mu keti sulip. Gampanan mu kekaming dake para king pamisanmetung ning kekang katawan. Pabanalan mu, O Kristong Hari, iting misyun mi. Ing pamag-ari mu maging tanda ne sa e ning metung mung lugud nune ning aduang lugud, ing lugud mu kekami at ing lugud mi keka. Tanggapan mu ing lugud mi at saupan mu kaming tupad kaniting lugud kapamilatan ning pamanyuyu karing kapatad mi. Keti ing lugud at pamagmalasakit, minatad no ngan ding sablang tau king kabaluan ning king metung mu at tune, atyu kang Kristong Jesucristong keyang tinubud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamagtagulaling king kasantu-santusan a pusu nang Jesus. Kayumu-yumuan a Jesus a minatbus king metung ketawan. Lawan mu kami king maragul a kapakumbaban, makasiklod king kakamal-kamalan a arapan mu. Ike ngan, lubus ke ngan keka, at bisa na ke man maging lubus keka. At ban king upaya, makapagkabiayan kami king tapat a pamakiagum keka. Ike ngan kusa kaming magtagulaling ngening aldo iti, king pusu mung kakamal-kamalan, king maragul a keyalan palad, dakal la pu ding tutu ding e makakilala keka, at ding aliwa naman, sikwil da ka at pepainggulutan ing kekang kautusan. O Jesus a mapamakalulu, lunusan me sa pu ing metung at metung karela, at ilipat me sana agad-agad king pusu mung kabanal-banalan, maging ari ka, O Ginu. E mu karetang anak mung tapat a kapilanman e pa kinawani keka, nune mu naman karetang anak a bulagsak a pepaimburis at tinikis keka. Daptan mu sana king ibibalik nung miyuman king pibale-bale nang Ibpa ra, ban e la mate danup ampong kalipitan. Maging ari ka naman sa karetang keka dinayu, pauli ning kamalian o pauli na kaya ning pamikasala. Tairan mu sa yatad king dalan ning katutuan, ampo ning metung mung kasalpantayanan, ban keta e na binang lambat, maging metung nya mu ing kawan, lalam nang pamamahala ning metung mung pastul. Pagkalam me, O Ginu, ing kekang iglesia, matibe kalayan at iligtas me king sakuna o nanumang kaligaligan. Ipanabang mu karing sablang bansa ing karatunan ning pamibiebie, layun daptan mu sa king misumangid nang panig ning yatu, king ala nang aliwang siwalang maramdam, nune na mu ing mipuri at misaplala ing dibinung pusu pung apanibatan na ning kaligtasan mi at makaligaya keka ngeni at kapilanman. Yanasa. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Litanya ning Sagradong Pusu nang Jesus. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, Anak ning alang anggang Ibpa. Pusu nang Jesus, a lelangan ning Espiritu Santo, king atian ning Indung Birhen. Pusu nang Jesus, kagum ning Berbo ning Dios, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, danganan a alang angga, malunus kekami. Pusu nang Jesus, banal a templo ning Dios, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bale ning Dios at pasbul ning banua, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ornong milalablab king lugud, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, lulanan ning katuliran at ning sinta, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mipnu king lalam at lugud, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, panibatan ning anggang kabanalan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangaintulid king sablang kapurian, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ari at kapamisanan ding anggang pusu, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a nung nu atyu ing sablang pibandian ning kabaluan at ing kabiasnan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a nung nu makasaup ing kabilugan at kadiosan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, a binanang ketulan ning Dios Ibpa, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangatmung grasya karing pusu mi, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, pagnasan ding maliligalig, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mipapabata at dakal a pakalulu, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, malam karing kekang mamaus, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, uli ning bie at kabanalan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, midaun ning kasalanan mi, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mangatnu king kamuran, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, melaso uli ning kekang dewakan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mapamintu angga king kamatayan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, meublus king metung a tandus, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, sibul ning sablang tula, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, bie at kasublian ning bie, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, karatunan at mamiaga kekami, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, mete uli ning kasalanan mi, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, kamasmas karing keka manalig, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, aligan king oras ning kamatayan, malunus ka kekami. Pusu nang Jesus, ligaya ding sablang santos, malunus ka kekami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning metung yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a makalako king kasalanan ning metung yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Mamu at mapakumbabang pusu nang Jesus, gawan me pu ing pusu mi kalupa ning pusu mu. O pusung nuan, o pusung nuan, kekang panaligan, gawan me pu ing pusu pusu mi, anti ning pusu mu. Pusu nang Jesus, pusung mapaglunus, tingiran mo sana ding kekeng aus. Manalangin tamu. Mayupaya at alang anggang Dios, lawan me ing pusu ning kalugud-lugud mung Anak, ampong ing kapurian at kapamayaranan a dinaun na keka, king lagyu ra ding makasalanan, lagyu lugud mu, ing patawad karening manyawad king pakalulu mu, king lagyu nang Jesucristong Anak mu, a kagum mung mabie at manibala, ampong Espiritu Banal, Dios mangga man king alang angga. Yanasa. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Mipuri at miparangal ing Santisimo Sakramento king altar. Mipuri at mirangal mangga man king kapilan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus ke king sablang marok. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus ke king sablang marok. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Pamidaun karing adorador. O Ginu ming Jesucristo, a makasaup king Santisimo Sakramento, kaniting kabengian, anti kami king arapan mu, ban antabayanan da ka at makipaglame kambe mu king saup ning grasya mu at alang angga mung pakakalulu. Kalupa da ri Pedro, Santiago at Juan, mekarandam king mabait mung dalung king mula ning Getsemani. Makipaglame kayu kambe ku. Ikami bisa kaming makiramdam keka at manatiling malapit keka. Binye mu karing kekang apostol ing sarili mung katawan ampon daya a magsilbing pamangan a migkalub bie king yatu. Pauli na niti, maniwala kami ing tune ka pin atyu busal mi. Paintulut mung ikami abayan da ka, mawa ke ngan keka antimo nung makananu ing pamangawa da ring aliwa tau keka. Mapilan kekami balu da ring bukud mung ika ing makayampat kaniting kawa. Ati namang balamu e ra pabalu ing ika ing kailangan da, dapot ding sablang tau, king metung o aliwang paralan, pawalang ngang magdulap keka. Ika mung dili ing menalangin king mula ning Getsemani, ngening aldo, aliwa mu ikami. Adorador ning Pilipinas, ding manalangin. Kaya gumula king sablang adorador mabilug a yatu. Nasa mi ing samban da ka at uli da retang e sasamba keka. Ing purian da ka uli da retang malmura at magmalkara keka. Ing pagsipitan ming makapaglarin karing kekaming kasalanan, kapamilatan ning matapat a pamanisi. Ing makagawang kapamayaran alang-alang king kasalanan ding sablang tau. Ing pakianib mi la ring kekaming nasa karing keka ban keta ayaplak mi ing makatuliran nang kamuan ning Dios, layun ming aduan ing kekang bendisyun para karing sablang tau. Anti na ning ika ing sinabi, manyawad ka't mirinan ka, manintung ka't manakit ka, tuktuk ka't mibuklatan ka. Lalapit kami keka, kambe ring kekaming kasalanan, kainan at kakulangan. Ban aduan mi keka kapamilatan ning nuan ming Indu ampon ding santu, a pakiramdaman mu ing kekeng kayaduanan. King mitmung kababan at kapanaligan, papalad mi la keka ring kayaduanan mi. Bendisyunan mu ring kekaming kayaduanan, O Ginu, makaibie la sanang ligaya at dangalan keka, at abili ra sana king kasiguruan ing kekaming alang anggang kaligtasan. Anti na ning e mi balu ing sablang dapat a panalangin ban keta pamatulan da ka. Paisip mu sana detang bage a buri mung ipagkalub kekami. Mananu ing Espiritu Santo antabayanan na kami, balang mituntun king mayap a pamagdisposisyun ding pusu at kaisipan. King nuan a, amen. King nuan a Biren, itamu ngan pu, sabla. Sabla pu. Ganakan mu, o kalugud-lugud a Biren Maria, king kapilan man, alang e meramdam karing kekang at menyawad king kekang pamantabe at saup a e mu sa pekiramdaman. Meyagyag king kanitang kapanaligan, lalapit ku keka, o Birhen ding Birhenes, o Indu, Indu ku, magsakdul ku keka, king arapan mu makasiklod ku, mipnung palpikasalang sisisi, o Indu ning Berbung mikatawan tau, e mu sa pisasawili king kayaduanan ku, bagkus king kekang pakalulu, pakiramdaman at pakibatan mu ku. Amen. Manalangin tamu, sabla, itamu ngan pu. O Ginu, aduan mi keka, ipaglualu mu ke sana king bitag da ring mangarok a espiritu. Ipangilag mu kami king tuksu laban king banal a kalinisan. Itimud mu ring anghel, ban kekang talaingat, para king pamingwa. At saupan da kaming sumese at mingat king diwa ning kekaming debosyon. Ba keng parating magkamit sikanan kaniting kakabanal-banalang sakramento ning altar. Mandatilan sana ing grasya, kapilan malmung grasya, Amen. Kapilan man. Amen. Para karing sablang adorador, manalangin tamu para king pangabuklud da ring sablang adorador mabilug a yatu. Sabla pu, itamu ngan. O Ginu ming Jesucristo, parating mamilatan para kekami king Ibpa mu atsu banua. Tanggapan mu sa ing panalangin da ring sablang adorador keni Pilipinas, at ding adorador king mabilug a yatu. Kambe ra, gagampanan mi iting pamaglame, ban ipakilala mi ing lugud mi keka, at para karing kapatad ming mengaliwan keka. Mayayaman keng tatangal king pamanyamba ra at pamaligaya ra keka king sablang anghel, santo, at panaligan ming akayabe misan aldo, king alang kapupusan a pamanangal king makayaman mung lupa karin banua. Amen. Talakad tamu pu. Meko keni samban taya Jesucristo, ing Ari da rang anggang ari. Meko keni samban taya Jesucristo, ing Ari ding anggang ari. Meko keni pagkanta tayang mitmung tula ing Ginu, purian taya ing batu ning kekatamung kaligtasan, munye tamung kapasalamatan kaya, dalitan taya ing mitmung tula karing Salmo. Meko keni, samban taya i Jesucristo, ing Ari da ring anggang ari. Uling ing Ginung Dios, yang dakila ating matas diling ari, babo ring sablang dios, atyu karing palad na ing mabilug a yatu, at keya la naman ding mangatas a kabundukan. Meko keni, samban taya i Jesucristo, ing Ari da ring anggang ari. Keya pa naman ing dayat malat, uling iti gewa ne, gawa ne. At ing malanging gabun a pinorma ding gamat na. Siklaud tamu. Siklaud tamu pu. Meko keni, samban taya at gumalang, siklaud tamu king arap na ning Ginung linalang kekatamu. Talakad tamu pu. Uling ing kekatamung Dios a itamu ring taung keyang papastulan, ding tupang keyang tatarian. Meko keni, samban taya i Jesucristo, ing Ari ding anggang ari. O ngening aldo iti damdaman ya ing kayang siwala, e yu pasiasan ding kekayung pusu anti karing Meriba. Antimo king aldo ning Masa king ilang, nung auding pengari yu, tiksuan da kayu, da ku, pinyubukan da ku, bista't ikit da ing kakung dapat. Meko keni, samban taya i Jesucristo, ing Ari ding anggang ari. 40 banua wewe, pepamuan da ku king lahing deta. Inya sabi ku, deti tau lang makipusung e tapat, at e ro balu ring kanakung dalan. Uli nita, king kamua ku, ngakung minyumpa, alang miras karela king kanakung pipaynawan. Meko keni, samban taya i Jesucristo, ing Ari ding anggang ari. Magalang tamu pung duku. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Meko keni, samban taya i Jesucristo, ing Ari ding anggang ari. O, sige. Alang anggang larawan ning Dios a kakatas-katasan, ika ing sala ning sablang sala, tune Dios. Keka talapagligtas ing sablang kapurian at ligaya, at magari ka king yatu at banua. Pablasang ika mu bayu ning mengupisa ning panaun, ing parating sentro ning kapanenayan ning tau. Tutung makatuliran ing pamamie ning Ibpa keka, king pamamahala karing balang bansa, tribu at dai. O sampagang beit ning metung a biren, o buntuk ding sablang king yatu migmayin, batung mebaldug king kabundukan, at mitakpan yang yatu ing kekang degulan. Ing lahi ning yatung misumpang manabu, lalam ning upaya ning mapanalipan, aligtas mi ya murin king kandakdang panaun, at kekang inatbus para keng Ibpang atyu king katasan, talapamie batas, maestro at pari. Talapamie maestro at pari, kekatamung Ginu, kanyang kekang lagyu, tune makabage deti nang titulu, Ari ding ari, Ginu da ring ginu, misulat king daya, king kekang imalan, at sadsad king lutu. Kekang kapamahalan, taimtim a pusung kekaming pupurian, ing pamanyakup mu karing sablang tau makatuliran ngan. Ing tune ligaya, datang ya karelang alang kapalisian, nung ing pangaari mu, tanggapan da't ika ing karelang ginuan. Sabla, keka Ginung Jesus, Ari na ning yatu, ing sablang ligaya dangalan a tutu, makanyan mu naman king Ibpang Espiritu Santo, king sablang panaun mangga man kapilan. Amen. Lukluk tamu pu. I Jesucristo, ing kekatamung Ginu, akamtan ning titulung Ari ding anggang ari, e mu bukud king keyang pamanagumpe, kapamilatan ning keyang pamanatbus king krus. Dapot lalung maigit maulaga, uli na ning pangapante na ning Ibpa na. Pigkalub na kaya ning Ibpa ing sablang upaya king banua at king yatu, at ganap ing keyang upaya karing sablang lelangan. Pibule-bulayan tamu kabang pakiramdaman tala ring makamuanang amanu ning salamista a mibulalag kekatamu, king ing sablang bage atyu king lalam nang upaya ning Ginu a kekatamung Ari. Dane wanan, ing Ginu mag-ari ya, o yatu, magsaya ka, ikong sablang pulu, tumula kayu sa, ing biga at dulung, makapatulug king Ginu, manalumpakan king kabanalan at alang pangabiran ing pamag-ari na. Atyu mu muna ing naingapi, sisilaban na lang makapadurut nang kalaban, ing kildap na pasalan ing yatu, ing yatu gagalgal ya panakit na. Malalaso lang anting kandila ding bunduk king arapan ning Ginu ning mabilug a yatu. Ing kekang katuliran sasabian na ning banua, sablang bansa akakit da ing ligaya na. Mibili la king kapamarinayan ding sablang sasamba karing idulu, detang magparangalan karing idulu rang alang kabaldugan, ding sablang dios da, duku la king arapan na. Ing Zion makiramdam ya at matula ya, at ding siudad ning Juda magsaya la, uli ring kayatulan mu, o Ginu. Ginu, mayupayang tutu, ari karing mabilug a yatu, maigit ka karing sablang dios a e tutu. Kaluguran na la ning Ginu retang masama king e mayap. Ing bie ding mamemalen na ingatan na, ililigtas na la karing gamat da ring taung e mayap. Kaslag ing sala para karing banal, at ing tula karing mayap a pilubluban. Tumula kayu king Ginu, ikong sablang banal, at king banal ning lagyu nang lagyu, kekayu yang pasalamatan. Siklaud tamu pu. Manalangin tamu, idaun tamu king Dios, ing kekatamung Ginu, ing pamanyamba tamu king kapurian at kasuyuan. Itamu ngan pu, dalit tamung kapurian king Dios, dalit tamung kapurian king kekatamung Ari. Uling ing Dios, Ari ne ning metung sikluban, dalit tamung kanyang kapurian. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, O Ginu, balikdan mu ing kekaming daing. Pakiramdaman mu ing paminagapu mi king kekang kasaupan, kekaming Ari at kekaming Dios. Ika ing bukud sikanan ding malulupig, at e mu paimburisan ding manintun keka. O Ginu ning sikanan, pakiramdaman mu ing panalangin mi, mekeni at ipakit mu kekami ing kekang kaganaka at ibie mu ing kaligtasan mi. Ding bansa milugmuk la king pusali, ala mismu ing ginawa. King patibung inumang da, ding bitis da ilang mesilu. Mibangun ka, O Ginu, e me paintulutan magluid ing ninumang tau. Atulan mo reng sablang bansa king arapan mu. Ikang marok a tau, pagmayabang na ing keyang kasakiman, at ing sakim lalapastanganan ne ing sasakwil ing Ginu. Mibangun ka, O Ginu, itas me ing kekang gamat, ipakit mu karela ing ika mu ing bukud Ginu, ing matas dili king mabilug a yatu. Ding sablang sikote ning yatu aganaka ra at magbalik la king Ginu. Ding sablang lipunan ning ding bansa duku la arapan na. Uling ing Ginu ya ing makikayupayan at magari karing sablang bansa. Pagkaluban mo sanang sikanan ning Ginu ring keyang lelangan, panuanan no sana ning Ginu ding keyang lelangan king kapayapan. Mekeni, Ginu, at ipakit mu ing kekang ganaka, at pagkalub mu kekami ing kekang kaligtasan. Bustan mung ding banua tumula la at ing yatu magsaya ya, uling ing Dios datang ya, datang ya ba neng panibalan ing yatu. Dalit kong masaya king Ginu, ikong sablang labuad, magkanta kong mipnung tula arapan ning kekong Ginu ing Ari. Purian ye ing Ginu, ikong sablang bansa, paligayan ye ikong sablang tau. Uling ing kekayung ganaka kekatamu alang panganuman, at ing katapatan ning Ginu alang kayangganan. Manalangin tamu. O Ginung Dios, lelangan mu ing sablang bage, kapamilatan ning ala at mika, simpansya kami king kekang upaya, ika ing kekaming Ari, a bukud mung mayap at maganaka, makatuliran, mayupaya, alang angga. Ipagkalub mu king ding sablang tau keti king yatu, akilala ra ka at aluguran antimong karelang Dios, ing talapanatbus. Iti adwan mi kapaltan nang Jesucristong kekang Anak, a kekaming Ginu. Amen. Talakad tamu pu. Ing Dios ning banua mitalakad yang metung a kayarian a maglasak at sumakup karing sablang kayarian, at ya ing manatili manggaman kapilan. Ing trono mu, Ginu, matatag ya, manibat na ning kanitang minuna, at ika atyu na ka bayu pa migmula ing sabla-sabla. Tinas ne ing siwala na at meramdam ya. Maigit pa king alingongo ning dakal a danuman at mayupaya king alun ning kadayat malatan ing pamagari ning Ginung makapayan. Gaganakan da ka, kabang makakera ku. Kilub ning kabukas, ika ing isipan ku. Uling parati mu kung seupan, king lilung da ring pakpak mu, karin masaya dalit ku. Keka ku misang kawani, uling linigtas da ku ring gamat mu. Dapot detang bisang makamate kaku, mabaldug la king kalalaman na ning yatu. Mangamate la king labanan, at ding bangke ra kananda ra ring aasunggu. Dapot ing ari magsaya king Dios, at ding sablang mangaku king lagyu na, paligayan de, uling asbuk ding malaram, misara la. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Ing mabie danum magus manibat Jerusalem, at ing Ginu mag-ari ya king yatu. Mibulalag ya angga karing sikote ning yatu, at ing taung iti mayaus yang kapayapan. Siklod tamu pu. Ing kasalanan susugatan ne pu sa i Kristo, lalako ne karapatan king dibinung bie ing tau, sasamsaman ne ing masanting diling regalu, mikakasala ya king ustisya ning Dios. Aduan tamu king Ginu ing keyang pakalulu para kekatamu, para karing sablang Kristiano. Kekatamung bansa at king anggang kasalanan ning yatu. Ginung Jesus, dumduman mu kami karing mata mung makalulu at mapamatawad. Panamdaman mi ing makasumami ming kalapastanganan, ing keyalan dang katapatan ding kapatad ming babai ampon lalaki, at tatalakaran mi ing kekang arapan. E mu lalawen ing kababa ning kekaming sarili, nune king lugud mu a minutus keka, ban paimate king krus. Para king e abut isipan a kainan mi, pauli ning keyalan masabal at pisawili mi king kekang tuturu. Patawad, Ginu, patawad. Para king pangabalam ning pamananggap mi king sablang kayaduanan mi, para king urung sulung a pamanintun mi king kekang dalan, para king sumbagal a bibili ning arapan ning kekang lugud, para king telotyan a pepakit mi neng ating maili kekami. Patawad, Ginu, patawad. Para king dimla ning lub mi king dapat kabanalan, para king mangasira milub arapan na ning sakrisyu, para king temaran mi king pamanyapat mayap, para king keyalan ming katapatan king pamanyupil karing kekaming kakulangan. Patawad, Ginu, patawad. Para king keyalan ming masabal king pamagdulap kaladua para keka, para king pamag-ala ming bulad arapan ning pamanulgise laban king Santa Iglesia. Patawad, Ginu, patawad. O Ginu, ding kekang kautusan ala lang kayangganan, ing kekang tuknangan sidsadya king kabanalan kapilan man. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Ing Dios ning banua mitalakad yang metung a kayarian a maglasak at sumakup karing sablang kayarian, at manatili yang makatalakad kapilan man. Ing Ginu pigkuluban neng upaya, dangalan at metung a kayarian, at ding sablang tau, bansa at sablang dila ring magsilbi la kaya. Dalitan me ing Ginu, o meto yatu, king mitmung tula, suyuan ya't samban, lumapit ko king Ginu, kambe ring masayang dalit. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu at bandi na katamu, itamu ing balayan na at tupang papastulan na. King pasbul ning templo na kekayu lang luban, kambe ring kapasalamatan, at ding patyu na kambe ning kapurian, pasalamatan ye at purian. Uling ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan pa man. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Sabla pu. Ing Ginu pigkuluban neng upaya, dangalan a metung kayarian, at ding sablang tau, bansa, at salita, magsilbi la kaya. Ing mabie danum magus manibat Jerusalem, at ing Ginu maging ari ne ning mabialug a yatu. O Dios, ika ing kekaming Dios, tune ra kang pagdulapan. Ing mabilug ding pangatau, kakawa ya keka. Ing kaladua ku, pagnasan na ka, megari kang melangi at makgabun, kaku kakawa. Paintulut mu ing akit da ka, ding banal mung santuario, pakit mung kekang kaligayan at kayupayan. Ing lugud mung alang kupas, mayap yang pepalak bie, inya purian da ka, pasalamatan da ka, keka ba ning bie ku at manalangin keka. Ing kaladua ku, kumabsi ya antimo ing ating piesta, dalitanan da ka karing masayang kanta ning kapurian. Para karing dakal a binyagan a mekilala keka, para karetang mekabalu keka dapot e ro papansinan ding patakaran mu, para karing dakal a Kristianu, sasamba keka neng aldo Domingo, para karing lapastangan king banal mung lagyu. Patawad, Ginu, patawad. Para karetang mimisip manakit lang tula king pamangawang kasalanan, para karing meging biktima ning marok nang pita ning laman, para karing manalbe masagwa at manawang e pialben, para karing bubunga nang iskandalu ning kasalanan. Patawad, Ginu, patawad. Para karing kasalanan laban king hustisya, para karing magpasasa king luhu busal ning keyalan kakaluluan at kalipitan ding aliwa, para king pamanabusu king upaya at pamagsamantala karing pakakalulung karelang sasakupan. Patawad, Ginu, patawad. Para karetang mitatake king karokan karing alang malit, kambe ning pangaku rang alang katutuan a ligaya. Patawad, Ginu, patawad. Patawad, Ginu, at pakalulu para karetang lalung mangailangan karing kekang grasya, mananung ding sala ring kekang dibinung mata, e mu sa kakawang kekami. Ilapit mu keka rening pusu mi, palablaban mu ing dibinung lugud mu at paras kareng alang pasalamat at mapanyalansang. Ipanalangin mi king mabiasa no sanang tumangis mitmung pait at sumisi karing karelang kasalanan. Tune at magbayung bie, ing apakiabutan da kaya ing grasyang mate busal ning lugud mu. Amen. Manalangin tamu para karing mamamate. O makalulung Jesus, a milalablab king lugud karing kaladua, ipanyawad mi keka, kamiratan ning kekang lugud a maglapo king mapamakalulu mung pusu, at king panalangin ding kekaming nuan a Indu. Mitiwala sana karing dakal ing kandang kasalanan, king palpikasalang atyu ngening magkakasakit, mitmung takut miras king arapan mu. Lukluk tamu pu. Manalangin ta ngeni para king miyayaliwa nang pamangailangan ning balayan ning Dios keti king yatu. Isaplala me at painawan. O Ginu, ing Iglesia ning Dios, ban keta tune yang maging maulagang kasangkapan ning kaligtasan, busal ning yatu king kasalukuyan a panaun. Ing Dios pagkaluban ne sanang kapayapan. Bakuran ne sa king kametungan at ingatan nukarin pa man. Ibayu ne sikanan aldo-aldo ban keta akua nong ataid ding sablang tau lalam ning mayubung nang pamanyakup Kristo. Bendisyunan me ing kekaming Santo Papa, Papa Leo, a ipagluwalu ne king sablang panganib, antabayanan ne king sablang obra na ning Santa Iglesia. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bendisyunan mu ring kekaming obispo, ding sablang kura paroko, a tuturu at magpastul king balayan ning Dios. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bendisyunan mu la ring mamuntukan king kekaming gobyerno, ban keta tuntun la king lugud a hustisya Kristiana, king nanumang manikalang pambalen, ban keta miral ing kapayapan king mabilug ming bansa. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bendisyunan mu ring kalupa ring Kristiano, lalaki at babai, ban keta makitalamitam la at bunyat king apostolado ning Santa Iglesia, at maging tune nong talapatutung Kristo, busal ing yatu king kasalukuyan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Bendisyunan mu ring kekaming kayanakan, ban keta gunyat la at mambag king kekarelang beluan at gelingan king pangasulung da ring kabiayan at kabilian ding sabla ming kabalen. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin. Bendisyunan mi ing kekaming bansa, ban keta sumulung ing pamikipamalen at kabiayan at akua nang milunasan ning danup, kakaluluan at miral ing hustisya sosyal. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bendisyunan mu ing obra ning adorasyon nokturna, ing pamanyamba king Santisimo Sakramento, busal ning kabengian king kabilugan a yatu, ban keta mandatila yang mamungang kayapan king lipunan ning panaun a kasalukuyan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bendisyunan mu ing apostolado da ring laiko, bendisyunan mu ring kapisanan at kilusan ning kekang iglesia. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bendisyunan mu sa ing obra ning Adorasyon Nokturna Pilipina, itugtug mu kekami ing tune kabanalan, gawan mu keng tapat karing kekaming obispo, at danan mung tula at ganaka ing pamakiutus mi karing aliwa. Dinan mu keng tula at sipagan apostoliku, ban keta magkapilit keng lalu king pamilapit karing lalu pang dakal a lalaki kang Kristo. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Dinan mu keng Kristiano a lugud keka maigit king nanu pa man, kaladuang tune a malasinta kang Jesucristo, king banal a Eukaristia, makasadyang magsakripisyu para king kekang pamagari, tapat king liparan ing lugud nang Kristo, ya ing mumutus kekami. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mibabayatnan king mialiwang bage, malyari king makapaligid, para karetang pekamatatag dili at maragul dili pamagsakripisyung daraptan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karetang kulang dili tepakan kekami, para karing taung lalung mangailangan king kekang grasya, para king ditak dili agawa at dimut dili pamagsakripisyu busal mi. Para karetang ala nang bitasang liliwan, uling isipan da tutun at dakal na karelang agawang kayapan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karetang daralan tuksu at magkapilit manatiling tapat king Dios. Para karetang mayan padaig king tuksu. Para karetang dirimla king karelang kasalpantayanan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karetang dimut dili masabal king kekang pamagari. Para karing binyagan e makakilala keka. Para karetang e makaintindi keka o kaya malulunus kekami. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kapayapan ning yatu at para karing lubus nang pamawaksi ning gera karing sablang bansa. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, bendisyunan mu ring masakit, ding pakakalulu, ding atyu karing sukulan, at ding sablang daralan kasakitan atyu king panganib. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, bendisyunan mu ring sablang magdulap king katutuan, ding sablang mamaus king lagyu mu, ding magdulap kametungan king kandungan ning iglesia mu, detang malupig karing kabulagan a isip. Ginu, pagkaluban mu sanang kasalpantayanan kekang talasuyu, pauli ning kayalan a balu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing makapasubali king kapagnasan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mamunikala nang apostoliko ning kekaming adorasyon nokturna. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kapagnasan ning Santo Papa. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manalangin tamu, sabla pu itamu ngan. O Ginu ming Jesucristo, ing kekaming Ari, papakit mu ing kaluguran mu kami king pamagkalub mu kekami king sakramento ning kekang katawan at daya. Bilang kaiblasan na niti, tatagulaling ming lubus keka ing kekaming sarili. Kamilatan na ning niting banal a sakramento, italakad me ing buklud ing king pamisan a metungan a lugud karing sablang galame ning iglesia mu, ding pamilya da ring sablang adorador nokturna king kabilugan a yatu, lalu na ing pangaigpa ning Dios. King pamangan kaniting banal a pagkakabie, tinggap mi ing grasyang lugud ning metung at metung antimo nung makananu mu keng liguran. Ike ngan sanang misulu-sulu kaniting bangketi, akua mi lang akilala ning sablang tau antimong kapatad mi kang Kristo. Ing pamialiwa ning kule ning balat, ing lahi, at ing kasalpantayanan, e sa maging sumbagal king ganap nang pangapasiag ning kekaming lugud. At mananu sang ing lugud a gagampanan mi, mipayabutanan king aslag ning kekang grasya, at iladlad nang e mu nanu karing sablang tau ing lugud ning banal a pusu mu. At layun sanang mipatunayan e mu king kekaming amanu, nune lakwas na king kekaming dapat. Amen. Siklaud tamu pu. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, anungnu kapamilatan ning mapagligtas mung lugud, ding sablang bansa ning yatu mipanuanan la. Tanggapan mu ing pamidaun mi keka karing kekaming sarili, king pakamalan ming bansa ngening aldo iti. Kapamilatan na niting pamagdaun, pagnasan mi antimong sikakatau at pangkabilugan antimong metung a bansa. Ing pasalamatan da ka para karing kasalukuyan a grasyang tatanggapan mi, ban makagawa king kapaglarinan karing milabas ming kealan katapatan, at aduan mi ing kekang saup king paintungul. Sabla pu itamu ngan. Matapat keng pasalamat keka para karing kalam a pigkalub mu karing kekaming memalen, para king legua na ning kekaming balen, ing maglapo pibandian ning kalikasan. Ding kekaming ilug at dayat malat, ding kekaming kabundukan at tamnanan, ding minahan mi at tibagan. Makapasubali kaming pasalamat maka-Kristiyanu para king kasalpantayanan. Anungnu ikami busal da ring bansa ning maragul a salagan. Tatamasan mi ing makapasubaling parasan para karing espiritu ning kayalan a nung nu lalam ning pamaglingap nang mantel ning kekaming konstitusyon. Ikwa ming mabie marangalan a makabage karing anak ning Dios, a lelangan na king sarili nang larawan at aske. Nung king milabas a e mi la pibisinan deting regalu, ngeni bubulalag mi karing sabla ing matula ming pamananggap king kekaming sagradung pusu, ing panibatan ning sablang kalam. Pagnasan mi mu naman kapamilatan na niting makakasampulung a pamibulalag ming panata, ing gawa king kapaglarinan para karing kasalanan at kapanyalangsangan da ring sablang tau at bansa, at megawa laban king kayupayan ning Dios. Ding pamagmalda ning kasalanan ning kekaming balayan, a sinugat king kekang sagradung pusu. Pusu nang Jesus, malumbe pauli ning kekaming kasalanan. Midadaun king kapaglarinan keka, kapamilatan na ning bayung pamagsumikap, mibie-bie marangal, malinis at tune pamibie-bie makakristiano. Aduan mi ing kekang matnube at kasaupan bilang metung a malayang bansa, ban apakibatan at adinan lunas ing mabilang-bilang a problema a arapan na ning kekaming bansa ngening salukuyan. Saupan mu keng lumarin karing problema ning kasalukuyan, mabule, kabiayan, pamanalipan, politikal, at keyalan ustisya king lipunan. Ginung Jesus, king espiritu ning pamagpasalamat a pusu, katapatan at tune debosyon keka, ikaming Katoliko ning Pilipinas a mitipun ngeni keti, king metung mung pusu at siwala, taimtim yang dadaun pasibayu ing kekaming bansa king kekang sagradung pusu. Lingapan me, lalam na ning kekang masikanan a matibe pamingwa ning kekaming gobyernu, ing patakaran, ing pamanuru ding sundalus ning kekaming bansa, king mamala, angin at danuman, at ding sablang magbante king kaligtasan ding memalen. King makasampulung a amanu ding anggang galame ning gobyernu, a ing kekarelang kasaupan tutung kailangan para king panyulung nang kasaganaan ing kekaming republika. Ipagkalub mu king balang metung at karing sabla ing sala, ing parating makakilala nung isanu ing matulid, at ing sikanan lub gawa kaniti. Itanam mu karing kekeng pilubluban ing manatiling diwa ning katungkulan, at metung a matibe pamanalig karing patakaran ning katapatan, hustisya at ustung pamamaralan king pamanupad karing kautusan moral ning Dios. Pagnasan mi lang yang pang keka, king makapusu mi nang paralan ding kayanakan ning kekaming bansa, a nung nu kenu makasalale ing paintungulan mi, ing miragdag sana ing pamanggalang da karing sablang tatalan katungkulan, a nung alalu reti alang bansang manatili. Katatauyan, tatagulaling mi la ring kekaming sarili, ding pusu mi at kaisipan, ding kekaming pamilya, ampon tuknangan king kekang sagradung pusu, ban keta ing balang metung mikasimpatya yang mambag tapat a kasaupan at alang kainteresan king pamagsilbi king kapakanan ning sabla, ban ing kekaming bansa kamtan na ing kapayapan at kasaganaan a tiwas e pakiugnayan karing sablang tau king mabilug a kasikluban. Ipaintulut mu king kekaming republika munlad ya at sumulung lalam ning kekang impluensya king ikakayap da ring misanib-sanib a bansa, king antimong metung a bansa. Apakikuanan mi ing pamanggalang ding sabla king pamanuki mu mi king patakaran a makakristiano, king diwa ning hustisya at pamanyap mayap, a nung nu ing kekang pusu ya ing bukud panibatan. Pusu nang Jesus, kapamilatan da reting panalangin at kapangakuan, at king kapamilatan ning Indu ming kalinis-linisan, patrona ning Pilipinas. E ke sana ikang Pilipinu, lalu mu ke sanang aluguran at manatiling banal kapilan man king paglalawe ning Ibpa mung atsu banua, at laganap sana ing kekang kayarian at hustisya karing sablang tau, para king ligaya ning Dios at para king kaligtasan, kapayapan at kaligayan ding sablang tau. Talakad tamu pu. O Jesus, Ari ding sablang tau at sablang panaun, tanggapan mu ing kekeng pamamuri at pamanyamba, a nung nu ikami meging kapatad mu king kapamanyampun mitmung kababan, yampang mi. Ika ing mabie tinape at tinapang ibat banua, babie mi bie king yatu. Kakatas-katasan a pari at biktima, king krus sinampang mu ing kekaming sarili king alang anggang Ibpa, antimong metung a marayang sakripisyu ning kapamayaran para king kaligtasan ning mabilug a ketawan. Ngeni, yampang mu ing kekang sarili, aldo-aldo karing kekaming altar, karing gamat da ring kekang pari, ba meng itatag king balang pusu ing kekang kayarian ning katutuan at bie, ning kabanalan at grasya, ning hustisya, lugud at kapayapan. O Ari ning ligaya, datang na sa ing kayarian mu, magari ka king kekeng trono ning grasya, karing pusu da ring anak, ban keta apapanatilian deng malinis ing maputing liryo ning keyalan male ning binyag. Magari ka karing pusu da ring kayanakan, ban keta dagul lang masanting a pamikakatawan at dalise mapanusig king kaburian da ring kekang pekakatawan, king karelang pamilya at pigpagaralan ampon ding pisamban. Magari ka karing kekaming pibale-bale, ban ding pengari at anak mie la king kapayapan, kayapan, king pamanupad da karing banal mung kautusan. Magari ka king kekaming bansa, ban ding sablang memalen king masalese pamiugnayan ding mayaliwang grupung panlipunan, panandaman da ing ila anak na la naman ning metung mung Ibpa karin banua. Meyaus ban makisaupan para king ikakayap ning yatu, matulang mibibilang king kametungan at mistikung katawan, at nung nu ing kekayung sakramentu, ya ing agad maging simbulu at sibul ning alang kapupusan. Katataulian, magari ka, o Ari da ring sablang ari at Ginu da ring sablang ginu, karing sablang bansa keti king yatu, at aslagan mu kaisipan ding sablang mumugit karela, ban ing saup da ring kekang alimbawa, gawa lang planu para king kayapan at king dewakan. O Jesus, atyu king sakramento king altar, ituru mu ring bansa ban magsilbi keka king mabilug a pusu, at abalu la king ing pamagsilbi king Dios, mapanyakup ya mananung ing kekang sakramentu. O Jesus, maging sala na ning kaisipan, sika na ning kaburian, ligaya na ning pusu, maging kambilan de sana ring maina, tula ring magdusa, tinape ring kaligtasan, karing maging alu, at para karing sablang pengaku ning ligaya ning paintungul. Amen. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampon king Anak, ampon king Dios Espiritu Santo. Amen. Wow, kaya ko rin, hindi bisa magdala. Sa likod ko lang, kasi isa mag-digit ka mo, bisa niya pa ba mo gamit?